Иртнӗ уйӑхри ҫумӑрсем хыҫҫӑн кӗске вӑхӑтрах пиҫнӗ тыр-пул тепре ҫумӑр ҫусан ҫӗре ӳкме те пултарать. Ҫакна шута илсе ҫӗр ӗҫченӗсем ӑнса пулнӑ тухӑҫа вӑхӑтра вырса илессишӗн ӑшталанаҫҫӗ. Уй-хирсенче кунран-кун техника шавӗ вӑйланса пырать. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул миллион ытла тонна тыр-пул пухса кӗртсе совет самани хыҫҫӑнхи республика рекордне ҫапнӑ. Кӑҫалхи тухӑҫ пӗлтӗрхи пекех пулмасан та аптӑрамалла мар. Мӗнпур хуҫалӑхра 750 пин тоннӑран кая мар тӗш тырӑ пухса илме палӑртаҫҫӗ. Халӗ чылай ҫӗрте кӗрхисемпе танах ҫурхисем те аван пулса ҫитнӗ. Вырӑн-вырӑнпа пуҫне уснӑ пучахри тырӑ пӗр сӑвӑрмасӑр кӑшт лекнипех ывӑҫа тӑкӑнать. Ҫавӑнпа та ӑна вырса илсен типӗтмелле те мар. Элӗк тӑрӑхӗнчи Новый путь хуҫалӑхри тырӑ пуссисем 1130 гектар йышӑнаҫҫӗ. Уй-хир карапӗсем сӗлӗ пуссине вырма тухнӑ. Ӑна 70 гектар ҫинчен пухса кӗртмелле. Ҫанталӑк уяр та типӗ тӑни хресчене вырма ӗҫӗнче самай пулӑшу кӳрет. Тухӑҫ вара 40 центнер ытла. Кивой ялӗ ҫывӑхӗнчи Сергейпа Галина Волковсен хуҫалӑхӗнче те ӗҫ вӗрет. Кӗрхи тулӑ гектар пуҫне 50 центнер таранах пулнӑ. Вырса пыракан тырра алласа хӑтлӑ управӑшсене хураҫҫӗ. Вӑл КЗС тырӑ алламалли. Сахатне хӗр тонна ҫырса панӑ, но вӑл хӗр тонна кӑлараймасть. Но 25-30 тонна алласа кӑларать. Тасатнӑ тыррӑн пӗр пайне вӑрлӑха хунӑ, ыттине кӗлете тӑкаҫҫӗ. Сутлӑх юлаканнине элеватора ӑсатаҫҫӗ. Хирте пӗр пучах та выртса юлмасть. Хуҫалӑхра выльӑх апачӗлӗх тата ҫу кӑлармашкӑн рапс, соя, горчица тата купӑста туса илеҫҫӗ. Пирӗн мӑшӑрпа пӗрле ик хуҫалӑх ҫине 1600 гектар майлӑ ҫӗр. Рапс йышӑнать 500 гектар майлӑ. Пӗлтӗр вӑтам тухӑҫ 30 центнер майлӑ илтӗмӗр. Кӑҫал лайӑхрах ӗҫлерӗмӗр, сортсем лайӑхрах, удобрени нумайрах патӑмӑр. Тӑрӑшрӑмӑр нумайрах, наверное. Шутлатпӑр, 40 центнер таран илме. Ҫу туса илме акакан сар чечеклӗ курӑк ӑнса пулни хуҫан кӑмӑлне туллин тивӗҫтерет. Ӑна вӑл сутма палӑртать. Куна сутса яратпӑр, ҫынсам ҫу унтан пӑчӑртаҫ, ҫу пӑчӑртаҫ. Жмыхне выльӑх валли белковый корм питӗ лайӑх. Ҫак пӑрҫа йышши культурӑпа ҫу кӑлармалли йӗтӗн евӗр ытти ӳсен-тӑрана Чӑваш Ен халиччен ытти ҫӗршывсене сутнӑ. Халӗ вара ку пуянлӑха хамӑр тӑрӑхрах тирпейлеме вӗренсе пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх малтанлӑха кӑна хӑратать. Ӗҫе пӗр пикенсен ал ҫавӑрса яма патшалӑх пулӑшать. Икӗ-виҫӗ завод юлашки пилӗк ҫул хушшинче туса хутӑмӑр эпир, пысӑках мар заводсем. И ҫакӑн пек заводсем тусан патшалӑх Чӑваш Республики хӑйӗн хыснинчен 30 процентне каялла тавӑрса парать. Ҫак завода туса хурас текенсем пур ӗнтӗ. Ну, йӗркеллӗ пулсан ҫак тепӗр икӗ завод ҫак ҫитес пӗр-икӗ ҫул хушшинче туса хуратпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Асӑннӑ хуҫалӑхсем те кӑҫал тыр-пул ӳстерессинче тата выльӑх ӗрчетес ӗҫре тухӑҫлӑрах вӑй хумашкӑн тӗрлӗ шайри хыснаран самай курӑмлӑ пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.